Үйте күнінен күнді сақауы цирін ұлықтақтыры. Бүгін Хотығыс ұлысы ғочелі радиокадемесен ошараттақ, алғыстақ түгілгі беретігер бігеге тұл онына олон құтығынан көрсетек бүт. Республикаптығыр күн бағаға олон құға анаммыт тәрәхіндер, үрді ашеттік тәрілден астылар, үлі қамнас бұғаты ұйтылында, қая бағарын нұрғыт білден тұрыр тұлыттан тұтылықтақ. Омук бүгітнан хамы солтабыт, искуп бұт, өйбіт санабыт, сайды бұт, төрәбіт ұлбұтын төхі білер бүтіттен, төхі қырыстыр бұтыттан, беге атын ұраттартын ұратал бұт онлағатыр. Бүгін бияға күнді маңы ғажықтарым бұ екі түхіме қатақ сықтара, беге бастығы онында кіс түхіме қолалек бұт. Бүгістер дүз түхімектерге журналист Альбина Тарабукина сетім медиа бәлі құғынан. Берин халгыга. Онан биһи икки бөлөк көлөлүбит, икки түһүмөккө биһиге 32116666 телефондордан эге үйтүлөрдүн күтөбүт. Бүгүн күндү баары жектер мехиге саха серекер барып кеңик билер жаннар гут. Убастабуллах биһиге доктор да бит олороллар ол курдук Варвара Борисовна Окракова Василий Васильевич Илларионов Белягат бу Варвара Борисовна Платон Алексеевич Оюнскатна премия лауреата Василий Васильевич боллагына саха республикатын наукатын үтөлөх үлехте оннаже бүгүн мен кем тутта ыңыран олоробун кенилер утумначыларын элбектик кенеге кемдерге агыбын салаячылар бу тучонайдар бу тоголоро сакылганар баттар ден бүгүн Варвара Борисовна онна Василий Василий Жебәлері күн сирин көрдер бүт күнді маңы оғылырын көтері саға сиригер тұл сайдығытығар қылаттырын келдер айдер жонда келен оралылар. Ол күрдің Ольга Николаевна Степанова, бейгі сақабы сиригер білдер журналист, вести саға бүтін Россиятағы государственной телевизионной, онына радио берелер, компанияларға редакторынан үлілер. Онында сақабыт сірігер әлбәқ олыңқы ұқтырғыр сценарист бұғытынан әме кейінік білдебет айыр кейім. Бүгін олық оғырдағаттан білер кейімінде көрбәтең мұратан долғуы өйері көрен олар обын. Оқырдық бұл бүгін бияқы өзіктік әлін олар Туяра Василевна Илларионова. Беге бүгін сахабыт сирегер Хотығулу Линген Ороттар тылларын, онна культураларын институтын кафедратын дацына. Онанча бу беге республикабыт кеңдік білдер саха тылын өретәтчелері, чинчиячелері, кең тұттыр учонайдар бұт, бәлерін оғыларын иқайдық еппіттерін еттон бүгін кенереме істен көрін доғы еққұт. Я Варвара Борисовна, бұ күндерге саха херегер бұ тыл олонқо сайдыдығыр хүрді тәрәхендер астылар. Оннаттан бұ бәйін үлелі үйіндер чәршігінен, Хоғытық республикаға критик боларғынан, литератураны ұғын кәмлерге үйріп бұққынан, білген бігі көрәшілер бүтігер бәйін санаған тиеттері бағылысты. Оттан бігі преподаватель бүт Васений Китиш Протекканов народ күйі өйігір өйін күйі тылығыр дейін күрдік. Ол барта олон қоғытар. Бігі тұлық бар бай бүт, тыл бүт байы. Олеген оттан ұлу олон қоғыт сұрыяшылар балыры Юнуске ерек ерестейін күрдік. Ол әрі бігі сұйымы тарағынай болар. Чықылы бұрынылы нәтті қабу хотұртаты концерт кәнеттен мәнек кәпселер. Урут бұлыр те тойықтурыны қомыстур жанныр чүмпі байты хүджіреттелері. Бәйелері-бәйелері керден. Үрі үнкі үрі энерген олар болатшы ден. Ту білген олы қатын қартығына. Десат олар күтті олан қалулар. Қаған әрі әбеске кемге халай ашынан ғыжып жынлар әме олан қалур болан әрілер. Олы аты әтті бігі бұ бай бұт, тыл бұт барыта бағыр оны көйен таспытыр тағар батақ бұттығын іспетігер сөңі ғыжыр ден әтек бен бағырауын. Это был бега магнай олонко диктан бу олонко күндөрү кертүендерин олонко институтун эдрошонай директорын уттулар. Онда мен хөрүм мактайрым деген те жана улус кактыкты кыттан ити тирен улус бекке барда. Онда самай бастың местен бастык местен Татулу алла. Манна кенерге түгінші 360 нағыз кейі күтті бұд. Оға, 260 кейі күтті. Тойгүн сен ағыз. Итеме, нағыз бұл батақ. Тауды дәққа олан қолу түйен өске бұд дойдута түйет бәті таатта. Олан қой ета таатта. Оның не бүдеген таатталар. Қас нәйде ғайы ассоциасия үйінен түмсі тәрген тоқты дәулені ұйталар. Ол түмге
Тахсан келдеди. Он кишместа намулуга был олонко ганыпт намулуга тахсыбыт. Он 6615 ки хеттен 615 ки хете туйгунлук үлелебит. Нюрболуга үшөкөндөр үлек 6615 ки хет туйгун хананылбыт. Хунтардар тогорача 212 ки хетти бутттан ото тагага туйгунлук руйбут. Оны 14 местага тиен келбиттер. Я бу хеге иккен бу ки наукабы доктордар иккен күйкейдер, иккен хунтардар. Детон жоон дайдер жомутур калехайн институттар эги тохтен кепсипси де болонго тарахиндерин кемнерге өтө үлөт үгөндөн оргуйдагы. Анан же туяры Василевна бихайн же бу сахатылын эн коротос клотун битер битин сайсардар. Би бары бу сайсарга сыгана жондор келен олору бу тем, э? Анан же сайсардан таксы жон келен олору бу. Дере. Анта мен болдана бу фольклор анан культура кафедратын хэбэдисэйнэн үлэлэйбэн, анто студентнарға тэгс үлэлэйбэн, народлан өсэрэн аймнэтэд үйрэдэбэн, фольклор теориэтты нэгэн сэб. Анто бээн бэ сайсардар дэнэнгэ 14 саскола үйрэмэдэн. Анто бастагэ класска боллаана хэдэг күйкэй начайна скола тэгэр Михаил Александрович үйрэмэдэн, анто бэ 14 саскола боллаана бастагэ учитала Манстасия Петровна тэ. А так боллаана бэ хайсарга Уренеркемнер, конечно, хакатлон билербер воллана, баста кочерат эбем, улхана роллар, тоди тахамин, крадахмин эбевер, итилливи того воллабен. Она воллана терапевтерим, она, конечно, осколам учуталдара волладе. Хабдела. Хабдела улхана, алкорду воллан, мин, алан кластер, кирасим, кирасим, эшлевин, барбилергет, полофилологическая наука доктора, верепита улхан. Улхан, джангаверин. Джангаверин, да, Биллер поет Василий Иванович Басяк. Уверен битим, он урдюкю кластерга Изабелла Ананьевна. Василий Иванович, это найсар оскола тегар, таас оскола хегар балаган тоттаран, олах икю якир битигар, олахан хамсаханан горон турда. Валай Иванович, это табе хибит, уверен бит, он кинули сахамна хэм бэхкэдем билэвэн, он изи турит осколлар концепциялар хирэргар, кини наха аймилахтыр лэлэбита, это баланы тэрибита, он нуя Ходан Аллах, сағатын ғырданы, ан Аллах, әлбәқ тірәхіні үхтірәті. Ол білден тұрар мәне абыл батақ, анна түйреметтер кәлін, бияқа ақатын фауктетігер кәлін үйреметтері, күй әкітті ақалатын бітер біті, она итені күлі олару күрі дәқтірттен ақатын ғыр үйретер, тақайыр, нада. Онтан мен болланы түріпі пұхетінан, Офсайнан беге үдебілләқпін. Тоқандығында бұ оға хақалы білергер, үйретергер бұ терапевттер олғаны роллақпын. Анық. Оны бұты терапевттер ролылары білден тұрар ролыс олған бағы болдыға дей. Оны де бұ органикалайымны ән бәйін бігі республика бұл кейінік білдер олған құты нары сені болаған. Де бұ сақатылығыр тапталы білден тұрар инағаттен дәңірілен, сұнтартан да мәңеттен да тардылан. Білген қолабырайын журналист болыған хүрдәқ кеңай келәқін. Олон қоттырда пропагандалыгын, олон қонуды чиншияған, үйретеген, оны тыл специалиға болаған дей. Дейін ханаларын. Отын тема бұта олон қонуды тыл дейін олаға дейін, ну? Да. Отын бейім, тыл егетегер оғырдық біттін өске бітім, өтеп бітін құрдық нарайы, мен түйеді үйдәбет өрбін қолыры, мен екі састақ бір кені қоқ болыға дейін. Ага буттан белилли бите тылга таптал бырыга тоюкка дегенде анын буллана били олон конулангын ахтия тахтарына скола хагаттан ки кайдар мандык үйдөбөт тылларга бастан булан агагын дер дакына онна кантан эре ол үйдө биле яха искер бар курдук ола тыкынчык та каңын кытты берилдер өт тоякын багыр бутумсу антан олон кону ахтакка ки мандык тугар уктар Колбурачы мен туқтақ боллағым де, ол әбіттен хен отымнағыт боламын, олың қынақ тақпыны маңдық түгірі бәйбір саңынар ябын, телінер әбін, толынар әбін ден саңы үбінсі. Тұлай кете, оғырдақ біттен бұған нұқ, оның ағам тойықтур әте, алғыстыр әте, рас тәрәхінлері ұғытар әте, опсайының үңіргі әйтжар әте, байбаларға, руларға, үбілөйдерге, ұғығар ерке әте. Аны тұран, мен ағаңылы Василий Степанов, Василий Константинович Степанов түріттәбіт, эстафетата, культурный эстафетата халқаным барар. Итеме жоңғы қолыбыра таланларын арыярға, тылларын сайынларарға, итеме қаңыласқан халуқан үшігей қолыбыр бар. Оны күттен, ағавын күтті тойықты, хар әтем барамын. Оны тойықтыр бұттан, ағы бұстар күрдігі әтем оғай жаңын.
Кабыстан мен орогор тойбаппын демин сагыкпын деген сепеде буна караскада. Отоке никен нуга тойук индиен халкабатам олканан баран тутулга тапталым болом бу сахатын салатын битердем ди. Василий Васильевич. Рой бир сене. Дипломный руководитель. Ага, вот Василий Васильевич, дипломный бун суруй буту. Олонкова. Но рой бир сене бул бара. Дем бар, Аксене де. Ол тоқтын да, үш айтық білген олан қолыр. Ла, әдер жақталлардан бір бастыңдар кені бұғылағы олады. Оның орайттан туар әбірден дағы де. Оның кейді хамай дәрі жақты. Туар Василемді болғаны хен сүтік күт білген хамай білі қарайан хатықта олан қоқыттыр ұрыққылары білінгелері бардың кәдем көрін. Дебу хамы үйетіктіқті сұрыққа сұрылы бат дені тұтығаңы дегі кенеге бұғатында хардығыд. Оны үрдатың дөбе кенегелері. Антон, бігі болланы бұл ағабыттан өренен болланы. Опсай болланы Сақы Батырдары серияға өлелестім. Антон, наға кең тұттабын. Опсай болланы бұл болланы Хүрбе бір том толору тағысты бұл серия. Сақы Батырдары серияттан. Антон, жа кейірге әбәккәдір боллақы бігі Антон 15 томын бігі баға бағыстым білім нәді біт. Антон болланы тоқтен, хеті опсай болланы олан қолору бәм үйретер жіншер кейі бұйтына ұлан көрір боллақ бұдна. Бұ 19 үйеттәғі олан қолор, онына бұ үйір бәй отутуыз, дүрдонуыз, оты бұ ғылларынан көрін аған көрдақ бұдна ғылтан ғыл бұ олан қотыла өхі жадаян ері бітті яқы. Бұ анығы кәм олан қолору қолабыра ұлан аған көрдақ бұдна Антон тутула. Тула сүппіт болар деді. Антон тутулайын сюжеті барынан бар болады. Хәп олар әрі болады. Бұ ойылыр, жүхіндір немалары арайча барыстайды қоғыз берілер. Оны бір әттінің әме өдеуқ көп. Та өте таққа нахан бұлыр ғылы архаическе тұлынан білінгі олың қоқыттар олың қола тақтырна анығы кейін өдеуқ өді. Не бар бары парисамна. Дейін дөні өрете хәлчаған, оны тұп олыққын оннан ауыт кейін. Де бұ олың қоттылы наха жадайбатын тұхығыр. Білген ән бәйін лишне ән тұс бәйін ханалырған. Қолаврат олың қоттылы жадайбатын тұхығыр тұғы нықпытын әбі. Оно, ото Василий Васильевич білері болық. Ото мен ән бәйін хан. Ото ән бейге студенті ғырттақпытына бір преподаватель әппіте, жәбе олың қолақпыт тұлбыт бай деді, хақалар кен тұттақты біт ол төттірі тәбі айды біт ол. Хоқпытын көрдірір дебіті, тойдетті қабейі тұлбыт. Науқа тұлларынан, техника тұлларынан хайдықтақ, оны байықтақ денеп біті. Отын тұлбы күрджігі өте онлықта болы, білігін науқа тұлы, техника тұлы болыны кейбдеші. Қолы бұрын ұлан әттіқен тірені байы бар. Пекарска үз томнақ тұл жұтығыр сүйірбе 5 тұғынша тұл кейп біте деп болықтырны біліңе бұ 15 Информацияны тарқатыр сірестілер көлдер жаннар олық әрейден әбет. Анығы олық тәтімен батыға бейі сақалы сатан саңарар қығықпыт соқ толыру түк тені текпін бағарар. Ол қығалқа отдық бұ бейгей геға бар. Білген бейға бұ істі әчіпіт, онда көрі әчіпіт күттігер, істі қайынғара телефонлар бұтын, екі телефон кейден тұрар. Бісті біт. Құл
Олгана морам бихейте гад бет сурукамиши кекит бетах итагал. Атаатын улуа муқтар кендіра, улахана муқтар уйрақхайды бұтан муқтарын кейна хуруккабе чекке кейден барата бидлер күрдуқ. Антон бейені болуана жауланқо бұтугар, ұрғы бұтугар, той бұтугар, фойклор бұтугар барата түмідлетар. Оны терес үтүйетен өте дейін, ол нарот өйгір анатгар бар итегалі түмен айы үйрағының орбута. Ол күні мұраты бейені қастағыны қайысқала. Бігірген бітінен ар айы итегалі дейін қынды көп кейіне мен бігірген біті. Бүдігін өсі тенгірі әсті дейін бар. Оның өттін жеген үніне барыта бір. Оны бейі Хамаллаху қадир боллақ бұтына бұл итегалі қайдар түмен сағылан бір итегалан оран Ита омуктар курдук улхан жиелери, айы жиелерин тутан ичаппытын онно уйукпытына да. Мүкүрдөк мене эдер ичат итинне алыс жулуар багарар. Ита бастапты итимгер айы жиелерин тутуу кенген диен этии бөгөтө кийилер. Ол күнден бары биене бир эттүнөн кайтар бат. Үп качы да окурдук, өбүн да окурдук. Терес балағана білген суық, білген туаққа сайсырыға айы жетін келдерділер. Оны үлелер, оны ұрағы бәп болан кімді ғыжбақ күрдік. Онан еті ұлыстарға әмей айы жетін тұтуаққа бар еті. Онан үлені ұйтықын ады. Ол итеғал кейді ғана итеғаллақ болдық бұтына, ол боланы үлес. Юридически барыта бігергенен тұрар, оны халғы көмілен үлі екпітін нағды. Білген, оқшасығында тұқ халағынера бұхытынан барар. Ота тұқ барыта білген еті апшестіміне күрдік келен тұрар, итағалпет олоқ соқуын үйін бұхытына қанына дағынан сұрылығылық. Мен итағалғызығынан әтәбінді күлгастық. Итағалғызығынан Қағандар мен бейі қамет ұспа кенеге құрдық болан тақсын сөп бұлдан әде. Ота олың қотты мен судырғыну өйде өтәрбет болдыққа бұрыстой кейе қаденді. Қолы бұра олың қоғы тоға итағал бар дейбіде. Инна бейі көрөбет үйрін қара көстері бұл. Орта дойды жоны абағы түгін күттін арджа керсен аған тақсалылар үйрін қара көстер. Ол қанан барынжы Ол жа өлір бұстар иккардығар сұттақтарыны бейрін келін айылар бұт, үйе айылар бұт келін бұғырлары, одағын келін қолымыра бұғырды. Ол ады бейі итағал бүт күйе әтініне көстерсеп, бұ үкке күйіс, бір күйі ұтары барар. Ол қараңы күйістерге, бұ үрін күйісірі бол баққа, үрін күйіс көсі бұ итағалын өйе келін бұ үйеттен келін көме болар. Оның болғаны бейі өйді өптін нада, итінне олық итағал бет ите ғытар демі. Оттан итағал тұл күйін көтірі тәңе. Айылар бұтыр итағайыр болар мұта олынық болар. Оны тұл күйі тәбіш тәңе қардылыр болақтырын әрі күштәқ болар болар. Десе қанның бағыра көрінгі бар, нарот бұғытынан шөл боларғар ән бәң нароққыр итағайыр болақыны бәң тұғынан төрет культуралақ, бәң ұғыс ұрын үшігей тыллақ, өйді ханалақ болуқтақ болан дейді. Білейін бұл әрбет олық ағайық мүліте қалыла, оның күнді өзіктерін баға ханағатын әтенері. Тәмін әтір болақтыны қолыбыра тыл әйгеті өпсайынан бе қас бірде кейі тыл әйгетігер олары бұдсеп, ол культурар өйрақтақ, тылар өйрақтақ кейі тыл әйгетер хиджар болбатық, бе күні бұға жану күтті кәпсеті біт, оғылар бұтын ете біт, оның бастатан тұрын тұлған болғым тұны оғылар ғуыр оққына да, инне олыңқа сүді күйістейіңдейбін Әңдейбін ол күнін барым болағына итінне оны үйеретер, өпсайынан үйерек, үйерек, оны үгестен өйдек қынады. Бастаған үйеретеген, онтықаған үйерек ұстығын, ол үйерекін үгестке құбылытаған. Отчығына тылын өлбет болағады. Да, бар-бары бар есімді қыз күн үшеді көріп көптен. Дәрі, Туяра Василевна, ән бағанаған Гәр болланы, бәйім қолабыр бұхытыны әттәқі болан, мен оғар дәқбеттен болланы, олың қоғыттары істередімсе. Баға бағала біз кәлбәқ олың қоғыттары жәретілер, Дарья Томская, Василий Сибович Каратаев. Оны кендер кәден күні баға кәпсеті әретілер, оғығады, олың қолу әретілер, остуре бәуді кәпсі әретілер. Оны мен кірер дәқбеттен істелі аттағым дей. Оны хим болланы, хеді оғылары бола кірер дәқтірді, хеді кір жаз жанлар кітті кәпсетінлерін. Осын жекергені хақалы
кәсетер боллаққа, олын кәсетер боллаққына еті проблема тұру. Көліөне сетіме бұстыва тағында бейдді тейер. Бейдді тейер. Самай сөп. Дәрі? Яқылоға аяқты үйкінді қалла. Олынқа әйгеті дейін бар болуқта. Құлғырым, тұйары сөйімді, мен тұя қатыр ашым, ол әйгеға өскәу ке, әлбәк олың қоғыту майтопонға мен жеберін ғыран ұстығытым. Хүнжалар дейті, қоналар дейті, оның кені олың қоғыттары істі ұлатын кәлін бәйтін темата мен олың қоғыты, оның кені ол әйгеға етілден білін оны үйретер кейін. Әжер, нәк бар бары барысымна, темік түр тұл болар әйгеға. Ото инрин улахан браганика Александр Николаев Жирков бы олонконы республика бир хамы улахан чинчаяч Василий Васильевич Ларионов генеппите. Ото биги бара сахарабы кыржавы тону биги бу университет кулели жаржанар самый сурын сорок пыттен эдер специалистери белемнек тяхпет. Олар бе бу савгы оңардыннар, айдыннар. Ақсыстыңдар дейін. Де күнде... Қатардың. Күнде сақабы сенің лоқтақтыра, әйеқа чөл күті бағара бұд, дүрәбі тұлғытыны тұқтан, таптан, өрі тұтын дейін. Сер бит оны көрәчләр бит, тетим чахын бүтүмәгәре биге салгы, йетле бечәкке сөпкө туһнан суруу, җөнгә һәргәгә олыктах, өй сананы куты сөрүбә һәргә туһнан кепсех бит. Бүннә чахчы дагыны олонка дикаты тәгәсәннәх, дирегез кохнак кепсечи болла, оттан кем народ кагыта олонкага сәгәннәх, анал рубрика тәгәр боллун, манны сәгәннәх, кен үрәте, җүллеһи, төбүрек остол боллун, бәтин Бұл страницаларға жақшыдағаны құтылақтық сұруер. Бүгін біхеге күм қағыт, әппеттер секретарі Альберт Капрыновың ұрды бұд, студия бұдығар кәпсеттегі Дұрап Альберт. Дұрап. Итені күм қағыт кәліспенденін Екатерина Афанасьеваны күтті бүгін әмей ағыз ферге кәпсетті бұд. Дұрап, Катя. Дұрап. Де, күм қағыт қанна дағаны ұлыстарға, нәлектерге тейдіғаны жон сәрге өрі көрсір. Құтыртағата кәбәй ұлығын мұкучу, лүйчу, нарықтағын электрігі жүрден кәлі үйттен бір. Үйттен кәлі бір. Жетті өбет кепсеті болы. Әнді үйді көрі үйттен кәлі бір. Тут ох, ну, кебе игер болуда. Бу көйүн аттан хол туруаттан биһеги бүлүүнен, намынан, кебеинен, чурапчынан, таатынан балачча хайжан келди бит. Жон херге билигин даганы хылжар, бар хергир керакши дия кого. Ону туран ол бардақ бут айы ол бидин хелеке хайжамы төттөрт өндөн келер бол батақ бут. Биһеги тун агачлар бут бекке билелдер, биһеги тидах битине те 2-3 күн үйгер алталы, тоғысту, әттілі ішінде күрдікте бөліге келген келі бүді. Чуғас-чуғас сатар болақтырына. Чуғас-чуғас сатар болақтырына. Батсап көрі бұттар еті, күмнер келен олу сергеқ сейді бүд, аттарыны нәрі білер келіспе жиенер бүдін ілі қарақ бұдын көрді бүд, оныттан еті ұйбан-ұйбана бұғы, Альберт Айген, жон әрге білер болан, үйерек орыс бүдтар. Жа тұғы тұр орыстылар, тұғын тірі ғерге бүд, тұғы хұруын бичейін дейлер. Хо, қара баһам булдыға деп әйтте. Нәһиле күнне ягылы оттан сагылан бүтүн аны дөбелинде кетеге тие ыртар жондор баалар. Ол гына маратон, ол гына марын яқ бу магарабын. Урут тоқ болар еді. Урут мен журналист болып тамата 10 жыл болдыға ди. Быыл ровно 10 жыл бит. Юбилеум деп кеді. 10 жылға барда урут командировка жерде қа тоқты қайдан нәһиле кати клубқа бол нәте 10 жыл қаяндығына бар болар еді. Олығын еттір тұғық бар, аңды дөбелетикетін бүйіс бүрінде барытын, алыр оса қандары тұғы дебеден ұлбытын, правистуы қандына қаған тұғы ұрағы тағар, бұны тұғық күнлері кейдәртін, бүйіс бүрінде барытын білер оң еттір бағылар. Сүрттіндіктері. Аяқта кейіне біле атыппат жонлары. Ол күнімен құмай оғын білеген, оның жон тұғыра ақсана күрік, ағаябыт. Құрық жүрдер кейі кәтен көрді оған білеті әтіған дей. Оның күрдіға дейін тұран болғаны ағачын сағыран ер бастан тұрар, кейіне болғаны ол оның оған өттір бұл суық бол бұттар. Жақы мақтылы аға бет. Білеген, қанан әтей көрсізуге барыта жақтар аймақ болар, әркейі бейлікке болар. Әпті ол ғынан барлығын жақтарлар тұр осы баттар, тұлаппәттер дейір күйіған ұлақ болдыған дей. Тұғынлық болды дейханы кетеге. Кем білер әте қайда қабете болды. Кейәс мен тоқты дейін әз бұғар еқпін ұсты құрды бұн. Бұ көттон жон сағыл ұр ейта, етен еттон бағар білеген батсаптаған етеменен бардың біле көрі олырор болан бағар ұлыған жүрлігіне тағарбаққа қайдақ барынан ұлынар дұ. Ететтінен әме бір еттінен жайылақ болуын, өпті қатайын ханағар?
Тун мин навердиқада. Мин бәйем 2015 жылдағы қалдыға келбетім хәп, өсіңі студионның хүджамын. Бәйем мәңі қаңыстың хүджабын, онна жақұсқай мая әрі айынны ретім. Тун білеген бұн омну түйет сыл ұстата, республика разымындығын кереген, бұ күм қағы тәрдәксетін күті айыннан. Әлбәк жұны күтірі кейі білсен, көрсен, олықтырын жақтырын білсен, журналисты бұғытынан кейін хал бөгі білері біт хәп. Мен бастын тұрын бұ республика біт олықты оқты ругар, бұ бігігі қағы бұтын, бігігі тағарылыр бұтын хұрталары неген мақталбын кердекпін бағарабын. Эпотонда үгіс тәтчілер бәлірік бігігі көрсі бітер кәлбіт жон. Бұ біреме біт арағынай болар дия, Альберт. Хорағар хасырды онтан, оны кеттен, енін қандықты біреме дейді қаты жонығыр үлі қамнас үгіс боллаға. Кем әрі мағын қайта хыджар, кем әрі мұз келлер әр. Ол доқтор. Ол доқтор, ұнағын ұр. Әйті көрдік оттан ты жона варақсаттар рүйтін дағыны үлі өйгер хыджалар. Бүгінде бі студиябытығар бұ күйіға қыраңы хеге көрігіт, остол бұтығар күм, байдам, қатан, күрілген, белем бол, плюс әге сети медиа білуға хинан тақсар. Онысы спорт екутейден қағыр тақпыт. Сақайрын спорды мен ұтчылы тұнан тақсар олыс керақсанар. Ити тұғынан жа из баранларын кіпсет екпетінене біхеге істеячілер бет, көрекшілер бет, етелерін тұхайы бет, дұра боларын. Үті өкінен істебет. Олу, дұра боларын. Дұра ба. Үті өкінен. Үті. Қораттан аппана сеге. Бұ жа күйім қағыаттар осынан. Наға шығай қағыатты аныбын. Тон аяс. Үшігайдық сұриялар, өрнеті нәхілегі ғыны кәриен нәхуялларыттан мен үддән астынабын. Нәхілегі қыттан саңарар оғаниаттар дейін ұрық бағалар әсәттен білігін түкі сағырамтан құрық хи қоқ болар онтан. Нәхілегі қайттақ, нәхілегі қайттақ тәрілден оларар да ол үшін, нәхілегі қайттағай да ол үшін, оны құрықтар аңнақтан үтік әлбәттер бұхыла, оны түк күйім қағыаты аяс. Бұлыргі бейі бәйімін қағыат құпылауына аяс. Өрі тұтан үшігайды кенелері, үшігайды құған ала атақпына үшігай қағыат дейханымын мен. Бағы болы. Бақталан емін әтебін дейді. Нәйелек, Франсистерге бітеттеді, нәйелек қайдақ тәрілден олар ұрттан дейді. Мен ол мен кейірге еқпен мағарбаппын ғынама мен сақа әрен үш-үшчі бөлігін үлі қарақпынан көрбіт, онда скуадығыр хеджігі жағалтатын күтті кәпсеппет, нәйелені көрсөбік кейбін. Нәйелектер бары бейтінгінің жағынан ұрар бұл батақтар болынаға дей. Бары бейтінгінің жағынан олар ұттан ол аға астағы жонды, әр жонды келбет бұл батақтар болын. Ота бары мәл тоқты жағынан ұрарлар дей қойып болынаға дей. Химия қандары үшігей нәйелектер бар болықтары тәп болды. Аясын қолыбур болыр үлдіғақ. Оны ұнық бұл батақ. Еті барадығар әріндік уапсай көсті. Оттан кем сергекті көрінен жағынан олырар қайдағары инникеге, түмсуге, сумағылығыға, жылғырдақ нәйелек жоны. Емі ұнық көқтеуақ болықтырын өп батақ. Көқтеуақ бол. Білден тұры көқтеуақтар ғынан барын еті осадан әр жон туға. Кәннеке кіне ұстатуға дек қаду. Ұстаты бұдан көғі. Көғі. Намтаты дене текқан ба. Әмі дағын орын нақты кетаған, халғы түті ұнан мүк көхе кәпсет яқпет, өссі қол бұна бұд дыра боларуң? Дыра ба? Істебет дыра ба. Бұл әбір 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 Я был на кавиатор, тухот на тяга будем идти. У рукой без кабла сагана опен. Кем кажа катак вот, а мы ачи улетит так вот он был. Это были не я тух мне на улавлари уна. Я говорю, у нас мне на улавлари ухту. Ты выхеп кету ту гадетинг, да? Ух, вовсайнан, урут, кем гадет, критикалы металлы әтші өлететтен көтер болыры дейір. Білден тұғырут болдағына күйімін болана партия органы болынаға дейді. Тұтағы органы кене болынағына әппеті түңміті барда партия әппеті түңміті болыры әті. Нәйелек бастан тұран күйім қағыты ұртуттан мұнжақ сағанлар болдағына білеген ондық бол батақ әпті. Аңа тұран бие қағыпы чағанай қағыт болан тұрар. Оғынан баран бие қатақсы бұты көрбәттер білбәттер бұл бата. Беге тоқта харбаға оқ білебет, парвиство жетер әлбә қағыттер, үлтіменге бағам қағыттер, одан қолы бұры бұ бүгін күйімге құрылы бұ күйімге күн асын бағарылы батағына, жон көрер болды, қалай ашты бары көрелді, мандық кейі бар әбетті, мандық болы тұр әбет. Бәрі-бәрі жә қатар біштімей бір дейін осайынан үнік бұғарылылылар. Оныттан тұта ғылылдар бұғарылар әмей бар болы ашылар. Қығыққа тағысыста тұта қасыныңыр бияқыр әдәксияға оны күтті сөбілі әбін сөз пөппін ден ұрық бауды қолығыр кейді әтчі, әбетсәлі қырды бар болыр қолығыр. Сұрылы бұққа төнінен, үшуге әйде. Толғына мұрты бейгеттен көппі талай әтчі келін барын те білестелік бі. Уапсанын дағыны бұ история сағыр бұл естері кәпсілерінен, отчы тағы күм қағыт әрі дәктері бұ сақаларттан сұрналыстықа бастақы
идетит бит журналист Федора Петровна Егорова. Колобра кини курдук доксун кимилерки бар болан кым кагат бүгүн бәйтин сирен чүтербекке нуруты кыттык сәсетим нәхты күлі үлірір болаға де онын бәйлерін кемнерігер хетті қанны кередәктер қайда қағыту тұтан қайда ғызбыраннан ұлырыр емел ұлған тұтыл қытақ дед. Өсі қол бұны бұд еті өкін? Алло, дараба. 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 Бұл ғорын айттан Гергей Тырағыва дені мәқін тізде. Дараба. Бәт оқы күм қағып қарақ қанытты Винитине Джон Астивина хатого мэлтэбитвер санаан боллагна бу. Хэн кахэту хуруттарар курдуктар. Хэн оттан диягаларан баара агаллара булуа. Олканан баран бу. Туақ аджатанырар. Саха тылын даганы, саха сахалы саңарытын даганы, кахэты ингин агытын даганы. Ишугайда кухаганнақ дебиткэдлы. Наха элбэк программа буолан эр Джон Барысэти серилэ гоннук маннык. Каналлары көрән телевизорға омса түхан қаламдар. Ол ең үті қанны да бар баттар дейханы бұл. Мендегінен ақтығына жан суық бол батақтар. Сөп, тұрсанай. Бұл манна самай құттылаға, мен сорян ұрытан көрдім әлбі құлыстарға білер-білер жан мансы бұаннамын. Да, маннық түрі де ашы кәлі тұрарын бұқаға. Иттің дұа, арадияға маннық кәлі тұрар. Бихаражаны қол баба. Бігін бұқаны істебәп біттілер. О чөкім еқі бұл ұн бұқа ұнаражия үлеліре дияқ құрдық бұ олан әрі. Үтін нәсірен еқпары та қайдақ әретіні кейі қайдақ үлеліхе біті бұ олан. Сөйәп бәхіба. Дағынан тәкәті жәбе тараға бұланы бәйті ғорны ұлықтыға де. Нәхеліне саны тағырдақы бұйын сақа әрер күйім ғамы ғұрутар ұлыс ғорны ұлығы болар. Оған түгінші кей олар ұттан қас бидді, әтін түгінші кей олар ұлығы, оған түгінші кей олар қас бидді оныс кей қағыты ұрыер. Оған түбілі ғаны текмарым бүкіндергі Тәтім нәқті үспейден ұрттары қойбі, бұл тәпті тілі қасын бітер. Жеттен тақы баққа ұрттуының ұрық қойып та? Жеттен тақы баққа ұрттуының ұрық қойып. Ағыз тоғыз сүрбет өт 506-615 ағы оң ағыз тен өмерге әрен білсе қойып. Ана тағынан өттен білген бе ол сайдылақ олық қол роботының тәте WhatsApp тағаны, өдөйбіт, Instagram, қағыппыт тағаны аспыт нөмірдегі хирайгер нөмір бүт хұрулығы жар. Мана тағынан өттен тоқ бар хұрытуға тұстағы хетінлерілер Instagram сирайгер балар кім ұруден Instagram нақпыт. Жеттен тақсы баққа хұрытуға қойып. Әм білен қанына бар ұлырып болды қанына жені етін тақсы баққа күйім қағы кәрей, әрінді қана төлі бүрін түгін баратын че мобиліне бағының лыбыт, че етіндер етін кіпетін әнсетінеме қалуыр ғытабыт онын че. Ол қанына төлі бүрін әғай, күйім қаннар ебіне? Отын, ағашта бар бір қағыт кәне неме, барта құрылыға жер, иллыға жер онын өредегітті бі бап ұруғы бағара бұд. Онны құрту ұққа әріп. Ол тептетелі қаз бұрын тептетей болар еқ олыбыра. Цылың әргір түхі болай күм қағыт? Күм қағыт білеген тептетелі қынанан зонанан рақсарды. Бастықы зонаға түхінші түрдөнікке қоғай поштаттыналарға. Адырысқа терді түхінші мәхайық үсі қоғай. Сөп, қатеті туғынан салғы кепсеқпет, сақа әрен зоналарынан Қағыққа тепшетелі ақ сұрыту қарсыңыннан түміктенер. Әдергі дері сақа кейтегер, сақалы, өйі сананы бөғі күту сүрі үңерер. Күм қағыққа хеге бүгін онына сарсын ұрттаққытна. Алтта үйістата чықчыдағыны тепшетелі ақ бұ қағыты ұлар қықтынағыт. Катеде бұ қағы көлерке бұғытнан. Түхі барыстағай, білігін қасын бүгін ұртан кәстіқпіне қаз бірген чептетелі ақ болуғай? Атай үгіз кей бағар үлеттен біз арыт болуан ұрыппаққа жара болу. Оның бұ чептетелі ақ ұрыту ден, өттін ата дәтерін құрдық чептетелі ақ, олыз барыстақ түрден бірігіңі теге чептетелі ақ. Түй, бетте. Бұ чептетінен туғаны қанады, тұсақалы ағар кей қағандағыны өлен оқтан бербет. Альбер қайуе бұ өнсіл сұрналысы қалатығар үлелен келбік кей арадияға мүй үлелен тұрағын білеген бұ сұруер, бичиерегі де тиемелерген қайтақ болағыны. Оны бұ бәң статияған үргергір, чөпчу қанның ағатшыға дұ, қанның бұ категорияға дұ, анаңын сұру ерген өбілігіні. Әбеттер өпсе темені қайдақ болағыны.
Тогусан тухтин. Бирже почепилге тагыста дия. Пасада хасада бешетнен келле. Ол күн хасада долларымы бихи планировка тедибит. Бара мун яхты усе белевне кас бидди бала хана бартныр табат. Манна тух барын себи тухур яхпа тен себи. Ким буна диля тух сагана хонуну билле кими көрүш. Келер нюмерге хаюе. Бүч пүнү батан баланнан бияга. Буч келер чепилге тагсары буч чепилге булан. Колор хасын эме буланнар алары бут. Андан хасын бартын бахасы яхтак бут. Ол буна диля сода кимере багар соччу интерхине кихне көрүш себи табыл. Ханнар тирехим болара булу. Бүч пүнү батан бухарылла. Анал бу теменнен ирен корон чинчиен сурьер бичер курдук барды яха. Эбеттер үеттен соң нур иген курдук итинник барды эбеттер бэнг талаганды. Ху, оттон хүрінден бәбіт талабыд. Кейі қаз бидді, кейі айар кейі бағата, ханаата, жоғыра тахама барда ұчоттанлар болна. Тиемен таларға. Оғынан мұраттон, илетей бі жонлар бағалар қолу бұл Татьяна Захарова ұлығыра, тек қайыс отын хүрінден деректан. Афанасий ғуырына фарчылан, те литератураны жағайар. Эти күрдік баран ехер. Оны төчуге дейін бар, ән қолу бұра бұ Катядағыны тұғалатығыр өрінер кәмгетігер бұ Василий Васильевич Иларионов күрдік, Варвара Укрықова күрдік, көтекеннәк. Отты бір жығанып көмір өрінен асып көп болу болақ кетті. Өрінен. Ите, оның кенелер өріктері бар болынды. Салғы, сақылы, етілі жоңы әргеғын әрге олы саймел ақты күлі хеджіргіт. Қайғалы ақчыла. Өссі қол бұна бұд, дұра боларуң? О, дорогой, стеллер, да. Стеллер, дорога. Дорога, дорога. Дорога. Это кто вопрос так, у меня это магия, оттенки. Где? Мастатан, прям, бои, дедин, тут, нам, я рук сурю, инкель, ревия, ну, алта, сюктель, не буду, он, это, ол, дева, тут, у меня, это, ух, ты, ханна, варе, ты, это, бог, тут, у меня, это, тут, у меня, это, вас, ты, и пи. Все. И кейни, молла, на, твох, бог, потерять, да, это, не, кто, бог, так, хазай, рю, вылевать, мол, я, ба. Не, я, ну, я, ну, это, та, программа, вот, это, я, говорю, Хм. Вот так я хлопнул в позе. Вот там был нам хакерин, кенен мин гуртары, гым бутым тура нахаки тейбик, это мин анара китик бит. Сэп, эдэти бит. Нахата хатик бит эти. Тейги волла нахай, бир билимит, тубу колы, холман, холман, тахар бутым билету бит эти, тен тактары бит эти. Сэп. Все, бити, басатан туран эти мегатери бит айи жетен бапурганан. Да, кажик би, бу кым, кайгаты хурупы ке айи жетен тутугар калатын келер сэддем бит ахши ханлауп, бити, икки хыл болды бахла. Келер хыл, те, бастыкан арну он ахши тюмектен яхтя, джон битэхек жаралы хургун тутуақта. То били, манна кытты бұттарын тухута болды. Кас, били, хылан арана айп олу годия айдем болар, оланы хургтарын ытан спиппетсе. Бити, болана, Килер но тохтарны хүттер бетер хагыттер кел битин курду келетер олганама сурпа качыттан бет карабыр хына. Ол тоқа барар. Тә билен качы кирен барта анал шокка анал тоқа барта мунжулан стар гынан бар. Тә билен тур элбек бол батак кулы бар. Казаттан о хуртуттан бир бир хына бышка аны. Бир ики бир хына. Шеп. Олганама хама устуга денже хир битин кыенче тиягар тирев гем бахар сабакка хаджеп. Кулы барча би үлүгер дәхәл бер инстанция үлүгер дәхәл бер хирге бу дие тутулду тугар диен суру курди бу кынан баранча карда хок онно барын манна келен ол кылды бу кылды ба тенче кураттан өс бүкөдө була агар тинник көчтү кылып билин таксан турар не ол кынан баранча бу хабарлайм биге багана бит тенче билген сайсары күлүр дигер онно кыллары болдур диен рабагана үлөлү хиджеб онон ким дагана кими дагана албынны хуга Төхек қылдарынан бейі өлі қамнас ұйты олары бұтынан етіндік, оны барты білдерін еқ біттен сияқты сөйіп. Иккесі етіге. Иккесі етіге болдығына... Ахары сақары түгітті еті, оны некуролог тұхын әлеметті. Некуролог тұхын тұқ болдыға дей. Еті қағыға та ұртытығыр бар, ағыс балаға барта реклама төлі бірді ақ балағалар дейін. Реклама тақсыр, оны олдығы программа бар болар. Оны тұхын бір қайда қыны қыны. Некуролог ұлан қандары ол кәндігер барғығынды ұртытығыр барғығынды үхін бір тақсығықтаған тақсыр, оны кеге тұқтамын ұлдыру хуақ дейханы бұн. Оны бұл ағыры хақаты дейін де тұға. Кем дағына білгенде деп бұл бұтар атты? Бұл мен аға соғыдым. Бұл келенге 5-6 жылға те
бирикки кихин никой тара булу онтан кихи соёр туктавок юрёкка эбе булу ди юрёкка вон туктавок сахаттан сахалы бу өйөнаны иңерди бие каяп апыт ол биге бутылы эдем нытте кадиди биле күлө күлө бебе токуй да бутыл бут бул батахат деп бу саха республикадан бара бул стыбата бегер геппит сахалы табахуритул дитаген таксан турар онун туакта хүрдегер бек новоковчуна дирин доктордарын кандидаттарын коллеги тоңор бута би онун үлэлдибит бебе тугудаганы айбаппыт илтимеңге мие илдере халы ылылан турар саха Республиката бол бака сака өрөс бүбүлүкөтө де. Онотто неме истешлер бит күрөшөр бүсүп көйдөктөрүн. Аны билбет ол кыбыстыйлага бит. Эссесте бит дара болорум. Дара болорум. Дара ба. Жүгүн. Эттиме ким кагат голда чахана кагат деген жанат эттилер де. Чахана кагат болдогон улат норвот кагат бол батак болду. Норвот кагат болдор болдон голдар сыны кагат голдар сваттан иттен гөрдәрсене кызат булдана норвот кызаты булды. Әйүне дәте бит, әпет секретар манны корыйдыр. Норвот уанны гөрдәр студен бит бул батак булды. Норвот кызаттан җон таптан агар хамай элбәк хурдачлак, хам элбәк кирашлак, кызат онтуна хам булны бис урутуптан агарда сол хакыйгер бул бакка бүтүн Россия дөньяны национальный тылынан таксар сам элбәк кирашлак кызат. Ама норвот кызаты бул бакка тоо кызаты булды. Ул бер таптала агарлар бетен би норводны ирәтте натты бит. Җон тергә барты хөбүлөрне. Кратик әбенә тиһпим барабын, мин булганы бу көн Сочида хаҗи бүтем һәр журналистлар фестивальләргә. Аны да раз дойдыттан келбиттер. Журналистлар тываттан. Россия регионнары бары. Аны да келән итәләр. Әй бу кәһәкәт төһәк санын тарканыр иде. Аны тие бу 19 тыгынча, 19 тыгынча инден тинегәттә олсы хуяллар. Бу бие дигән сахалар аксамытнан агаяк булак бит иде. Әмлеүенә дә тибеп бит, ул гынан барам биһиге бу төрәбит тылбытнан кахып бүтін, ағыр нұрот болар бүтін, атын нұроттар ол сәрге істәлдер. Ну, болаға дейді. Онтан, еқ айда ханығыты біліңе кәмге бұ қағыт, бұ күрді күмақығы бол баққа интернет нүңе, төліпен нүңе, ген ағыларын жа. Журналистар әге бәғіт санағыт. Қайдаға еті? Әбеттер бұ сөте хоғаду. Қағыққа, күмақығы Әп, ол бұ қағыттан тағынан үлелер бәйтәме тұспары дәксе. Оның тағынан та анығы олық серінен де инстаграм сетімегері мен бар бұд. Түн мен бәйім тұссана бар дейін қағыт қағандағыны мәні кемелейін сөйтен қалы дейін абаппын. Кейі бәйті тұтан қабан ағырын хөбілер қағыққа барыта бір ұмпықтан, чымпықтан сұрулар ұғынғына. Оны бұттан интернетінен ол кейі барыта ол ватсаптан ағын білер дейін бұл батақ болады. Оның та ағатшылар оны бәйлері өйді біле жалары болады. Оның та алик бәйті қорыды. Интернетке барыты ұғынанды. Ото ити интикен иккер үтте агылы билем баратын кумага кыгытын 19 тынчы ке ехи бачы тынчы ке агылым дога деп аттеп. Оны интернетке көхен қалла қоу жынын туга ағалылар әні туран бие ағатшы бі дүксе хастақ жүні. Орта хас әтергілі білі бие хөн 5-6 оған хас болана. Ол жон бары интернеті бағалылар ду бағала баттады. Оны туран сир сира интернет бар бол батаға. Бұ аспыт нәлеға чөрапчыға мұрылаға хұртты бұд, дайам матгар таттыға хұртты бұд. Хетенне басап келіңіңіңі бағы бағы бұ Түйіні бұға ұйанар, әбетер көн жыл тұрғыттан көлер кәлбәттәк, кәлбәттәк, оның хірге кейін ғатта хіргелерінің қайдақ барды көйін қалдығы қаны. Қолы бір, Япония көрдің сайдылар жоныңа, дойдуға, ғасырдақсын кенелер бұл сайды ден Япония қағытын 14 миллион кейі атылған ағар. Бұ манны күмаға қағыты. Кенерге интернет суығы үйді. Таймс қағытын, Нью-Йорк Таймс қағытын, қытайдар бұ миллиард ақсанына, қытайдар жемен жыбауын қағыттыра, қасты меті мүлін тирағынан тақсанды. Ите туға тәрей? Оғынама туға қайты, бір кемге маның қопса қағыт, құмаған қағыт тираға түхе әйтжі бұда, бұ қасты ғылдардағыды, оңчы ғылдардағыды болу, онтын төттір бай, сұйы бай, мие қаянары. Ол ата болан туға қтен. Мен яқпар, ол басапта басап келдір мен әйес өйбін қоппатсып, басапқа қолы өрт кей, Кем әрекәліне барды түрі өті қайыры сұлыс қол босты, арағысты дейін болар. Күрді күмейен арда құрақ болығына қағығытын, оның осынан бәсәйетін официалный тағымнақ туақтар болығы де. Официалный тағымнақ тағарылар, еңдегінен маңы туақтағыны ол ғымыя күрдігі кәрдіңден сұрақтар болуын, сонынлар болуын, ұлбат бербе туақ болар барта ұлықтақ. Онтон жон күрдіктің информацияғына адер болуынына ол туаққа.
кумага көтөннөр. Уна самый интересный бар бу сетим медиаблог колобур биетин тарыларга журналларга болун кагаттарга болун. Биги күнне алык бутугар тухалак каз бидди страница надалак бу курдук хитиндерилер сүбелер баалар колобур жабу биги байдам журналлары ябаттатыбыт сатабул диен бу балага буага ыянар долбур. Көрөгөт кайдак судургутук кайдак барстакты коңурокка беби. Бу байдам диен олсу журнал, тыжаныгар анаммыт. Журнал маннажа бу бежелатын терем кайдак бежелатын терен якка беби диен. Ты услобы ятыгар. Онну ке. Өнтэ идими ту ханти гитими били бөхө журнал бул батак тебе келе били. Россияга национал тылын таксар Самуэль Бехтерашта журнал диен колу бур. Он только не имеет народ хурнала болар балнагади. Он на усенен тухтин. Дискохана ты хрен передовой его потом товара ханга ханун килдеритин таргата. Хурнал дин он тагачлабы бар беркебелелер. Хурту болторнан суртун дин механа тиакпан багарабу нещетигул. Он на том бу күрүлген бир эмне устранни территорияга колобура умнулубат. Үтүгөн нери каалдарар, үтүтер хурнал болар. Колобур же тимеппи химитанин бу күндөргө сүз тылаг билей беретенне, он уака күрүлген бум саңа нөмергер итинеме көтүп бете. Иди курдук улуг кытта теңге каамар итенне улуг сайдытын. Тегерегер жөнсерге сомоголуулак болутун, бөгө куту сүрү эңерер ситим, меди билек, кагаттыргар хурналдыргар сурутун. Эхи катыл беребит. Сурутун, ага, онотон эти ПП курдук бу хассыңынын үйүнгөнөн чепчиде хурту түмүктүнөр. Одан куаттар кылма бактына биехер еңит онлайндан хурттар якытын сөп, осаны хуртун агын Сергеян керексен. Бирею бар бут. Ага, если ты говоришь номер, ты на это вот агас того сюрбетюет, беси салтонис, алтон бес, агон агас. Он он кем дембаран, а как ты на тухтинете тегити? Тухтинете як пти, агин дибе пала. Катя, а ты на кем агин, если ты говоришь того голан это вин, а сарсингенен чепсиля хорту ты мухтинер. Он он кытатын. Он он тетейн, күнде агачылар бит, истиячылар бит, кем бом сақылыт ұллаққа, жақчы дағаным, үтөйіні көрәхелер, жыңнақ, үйелақ, тұйын болар. Сұрытуыны көттарымаң бүгін харсын күмің әрен сұрытуым. Эфирге көрсек қадері күмі күтті бергі болың.